State government penon ke bangji chitia chikluang bong bang suri kep sorkari chokomarang hoi kapajir pon japhan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapang dakpon Karbi Anglong Life Abirta pen kilong tun non hedjong Assam Sarkar pen kapache takpon kenang soda birta arju ikha Longri angkang piarlu lak armu gorenga warsai kaviari sonim so tumaphan esona birta kemi bangso birta kemi kepaklang pon abirta lopuson henlo Chitia chikluang bong bang suri kep armu government chokomarang hoi pipajir ponpo imhoi pho phai commando battalion aphan pen chenglok bang suri kep aphai borengang hoi pajirpo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapang dakpon Udalguri Radamai pialong kapachini pon alamthe lapuson henlo Kedam tangapor labangso Udalguri long vote ke hangamai long nilikaning je kangdu BJP sarkar jongsi banglote lak ICR mu aphai government chokomarang hoi piponpo Bon tahalabang sopor hut nili kaning jalam nang kroya bangsi ave. CM Dr. Sarma pen kaning itu aprang ke borengawar saikachu hangdunji aphan lak kep ing koy tangka thok nang ko. Bon tanon ke ke joy pensi pipon pobuta thanpon. News report Karbi Anglong Live.